Fārerei rā tātou i tō tātou hoa, ia Wilfried. Wilfried, e aha te huru, maitaʻi noa ra. Maitaʻi noa ra. Māuruuru paʻi e te fāriʻiraʻa mai. Teie mahana nei, ʻua matara faʻahou mai tā tātou puta, te veʻa, te honu, nāhea tāua te haʻamata, nāhea tāua, nā ʻō noa paʻi, 15 atu ra matahiti teie nei mai te haʻamataraʻa mai te parau o te haʻapiʻiraʻa ia tātou, te tītiʻaraʻa i te peu tae roa mai i teie mahana, e aha te mau parau ʻāpī nehenehe, nāhea tāua e haʻamata ai, Wilfried? E, te mea, ʻitehia nā 15 matahiti, ʻua ʻitehia te māramarama, te haʻamāramarama mai ra te taʻata nō niʻa i te parau faʻataʻaraʻa o te peu. E, tē nuʻu ra te tau, e tā tātou mau tamariʻi ʻo tē haʻapiʻi-noa-hia ra i te fare haʻapiʻiraʻa. ʻO rātou tē ʻāfaʻi mai nei teie nei ʻite i te fare. Nō te faʻaitoitoraʻa i tō rātou mau metua i mea tiʻa e faʻataʻa i te mau peu. E teie nei taime, ʻua tae tātou hōʻē faito huru maitaʻi. Huru maitaʻi. E faitoito noa tātou i te rave noa ia i te ʻohipa. ʻIa nehenehe noa paʻi ia tā tātou mau peu, ʻia iti paʻi ia i roto i tā tātou faʻataʻaraʻa. Terā paʻi te parau nehenehe parau. 15 matahiti teie nei, parau mau te mahana, nā teie nei te fenua mā. Arataʻi tō tātou Pauti, terā tā tātou e faʻaroʻo mai ra nā roto i te reo Molière. ʻApahia mai tō tātou hoa André Tehimanariʻi, e tō tātou faʻatere ia Benoît Laira. E te haʻamataraʻa mai ra te mea ʻōhie te mahana ra, roto atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī, te fenua mā. Hōʻē rā fā, hōʻē fā, 15 matahiti teie nei, e aha te mea ai. E, ʻoia, parau mau roa, e ʻere atoʻa te mea, mea ʻōhie roa te haʻamataraʻa mai, nō te mea, tō tātou fenua nei, te taʻata atoʻa, e ʻere atoʻa rātou te haʻamataraʻa mai, mea tāuʻa roa, i te faʻataʻaraʻa. E te tāuʻa mai, ā? E te tāuʻa mai, e te ʻite noa hia nā roto te mau aroa, tā mātou tere noa na terā mau mahana ra. E, ʻaita, e tomo atoʻa mātou roto ʻutuāfare fētiʻi, nō te parau ra ia rātou, terā te mea e nehenehe ia ʻohipa. E, tē parau noa mai rātou, ʻaita, mai te peu e te moni nā te hau fenua, ʻaita mātou hinaʻaro, ʻanaʻanatae atoʻa i te rave i te mau ʻohipa. E, ʻaita, tē parau noa ra mātou, ʻaita faʻaitoito mai. E ʻere nō te hau fenua noa, nō tātou pāʻatoʻa te huiraʻatira. E, te mahana nei, tē ʻitehia ra te mau ʻoire atoʻa, tāvana mā, tē haʻapaʻo atoʻa mai ra i teie nei tuhaʻa, e tē tohu atoʻa ra tāvana mā i tōna iho huiraʻatira, te reira tāvana e tōna nūnaʻa ʻai, faʻaitoito mai te rave mai tā ʻoutou tuhaʻa, te rave atoʻa ra e feiā ʻohipa i tā rātou tuhaʻa, te mau materia, mau pereʻoʻo ānei, e haere atu ā, e ʻere atoʻa ra i te mea ʻōhie, tē matara mai ra, e ʻua tē hōʻē atoʻa mai ra ʻo tāvana mā te mau ʻoire i roto i te tāpura ʻohipa rahi. E, nā ia, tē faʻaʻohipa noa ra tāvana mā i tāna ʻāpoʻoraʻa, tā rātou mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Nāhea rātou ʻia nehenehe ʻia ʻaravihi i roto i te parau nō teie nei māʻitiraʻa o te faʻataʻaraʻa o te mau peu, ʻaore nō tō rātou mau pereʻoʻo, e aha te mahana nehenehe e ʻāfaʻi mai, tā rātou mau parau ʻite nō te pereʻoʻo. ʻA nehenehe ā rātou e ʻāfaʻi mai i muri, nō te mea te mau mahana mua, e haʻamata muri mai, e haʻamata faʻahou ā mātou i te haʻaparahi faʻahou i te mau pereʻoʻo. Te mea nehenehe tāua e haʻamata mai nā mua roa, i te matahiti 1998, i reira paʻi ia te faʻatereraʻa o te fenua, te tūraʻiraʻa i te paturaʻa i teie nei pū nō te tītiʻaraʻa i te mau peu, te reira e Mutuuta. Mea nā reira tātou i te haʻamataraʻa mai, e tae noa atu i te hiʻoraʻa o teie nei ʻōʻoʻa faito, te pae Taravao mā, mea nā reira tātou te haʻamataraʻa, ā? E, ʻua haʻamata mai hoʻi i te reira matahiti 88, tae mai 2000, mai matahiti 2000, e ʻōpuaraʻa terā, e taeraʻa mai te matahiti 2000, i reira ʻua mau mai teie nei e piti pū, e Paihoro e ʻo Mutuuta. Mutuuta. I reira tātou te haʻamataraʻa, i reira paʻi ia tātou te haʻamataraʻa, e māʻiti mai tā tātou mau faʻataʻa mai tā tātou mau peu. Terā matahiti 2000, i reira atoʻa ia te mau ʻoire rarahi mea Hitiaoterā, Taiʻarapu Hitiaoterā, Taiʻarapu Toʻaoterā, Papara Moʻorea, faʻaora mai. Mea nā, ia, te reira matahiti haʻamata mai rātou e tāʻati mai i roto paʻi ia teie nei pū ʻohipa tā te hau fenua i faʻataʻa mai. Muri mai, te matahiti 2001, 2002, e ʻere te mea ʻōhie, i reira te ʻoire nō Papeʻete, tō Pīraʻe, tō ʻĀrue, tō Vaiuta, faʻaora mai, tō Paea, e tō Punaʻauia. E ʻere paʻi e te haʻamataraʻa hoʻi, ā? ʻOia, e ʻamu rahi tōna, Wilfried, ā? ʻAmu rahi tōna teie nei, nō te mea, ʻaita, e ʻere te mea rave ʻata. ʻUa riro noa paʻi e feruri nā mua. E feruri nā mua e tomo tātou, i hea tātou e tomo. E teie nei, e 12 teie nei ʻoire, ʻo tei faʻatomo mai i roto i teie nei pū, Fenua Mā. Fenua Mā. E muri mai, i reira te haʻamataraʻa mai te mea, te tītiʻaraʻa i te mau peu, tē vai ra hoʻi ia te mau hinaʻa nei, teie nei, parau paʻi tātou e, te pā nei, pile, batterie, teie nō te ʻākū, te tinu, e mea nā reira atoʻa, tē vai ra hoʻi ia tā ʻoutou faʻanahoraʻa atoʻa i tātahi. ʻUa rohi paʻi te ʻohipa nā roto te faito, haʻamata mai nā niʻa iho tā tātou mau peu, ʻua faito mai rātou, haere mai tātou nei tā tātou mau, parau paʻi tāua e ito uira, ito pereʻoʻo, te mau hinu, tō pereʻoʻo atoʻa, ʻua haere marū noa mai i reira, teie nei ʻua tāpae roa tātou i ʻō, e mea ʻōhie roa. Mea ʻōhie roa. Te mea, nehenehe tātou parau 15 matahiti, ʻua matara roa tātou i teie nei, ʻua araara maitaʻi, e nehenehe parau ē te tahi mau ʻoire atoʻa tē haʻapaʻo maitaʻi ra i te parau nō te māʻitiraʻa, e tītiʻaraʻa i tā rātou mau peu fare, teie nei faʻaruʻe peu, mea reheu, teie te mea matie, ʻua ʻite roa ʻaiūma tā tātou mau tamariʻi, te mea nā ʻaiūma tamariʻi, nā pāpā, atu i ʻō, mimi roa ko, nā ʻaiūma paʻi nā te mau tamariʻi e parau mai ra, ei, e Remi Tiria, nā, e aha te manaʻo o reira? ʻAita, ʻua nuʻu tātou, ʻua nuʻu mai te taʻata i tā rātou mau faʻataʻaraʻa peu. Teie nei rā, ʻaita e rave, e? E mea tiʻa paʻi tātou pāʻatoʻa e rave. E parau mau roa, mau tāvana i tā rātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē haʻapaʻo nei hoʻi rātou, nō te mea tē ʻite ra rātou i roto i tā rātou ʻoire. Tē vai ra hoʻi te taʻata ʻo tē turituri noa ra. ʻO tē ʻahoʻi noa mai te pae purōmu, tē hue faʻahou ra. Nō te mea roto te hōʻē ʻoire, ʻua hōroʻa rātou hōʻē tāpura ʻohiparaʻa nā rātou. Terā mahana, terā ia te fāriʻi, e tuʻu mai pae purōmu, e te mau peu atoʻa. ʻAita, tē ʻitehia nei, ʻaita, mai te peu e haere mai ʻoe i te hora, ʻāraʻuaʻe te avatea, e rā, tuʻu faʻahou mai pae purōmu. Terā paʻi ia mau peu. Nā hea parau mau nei te tini tē vai ra tā faʻanahoraʻa, i roto atoʻa ra te mau motu, ʻua tē vai ra te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻua ʻiriti atoʻa te mau vāhi tītiʻaraʻa, te pae Nuʻuhiva mā, Tuamotu mā, Raʻiroa, i te pūai, teie mau mea pauroa, tē ʻohu ra te tāpura, vai ra ʻō nei noa te tini. Te taʻa ra i te mau tāvana e nō te mea moni rahi roa nō te ʻāfaʻi mai tā rātou mau peu i niʻa iō tātou ra. E tē hinaʻaro nei rātou e faʻatupu hoʻi tā rātou. ʻO tupu ai te hinaʻaro ra faʻatupu roa hōʻē pūraʻa, faʻaruʻeraʻa peu nā rātou. CET, CET nā. CET, tē hinaʻaro ra rātou e faʻatupu. Teie nei hiʻo atu paʻi ia tātou te mau mahana i muri nei. Mea nā hea te faʻanahoraʻa nō rātou. Tō mau ʻore a te tahi mau taime tē ʻāfaʻihia mai ra tā rātou mau peu, e aha te mau peu ʻāfaʻihia mai ra i niʻa i te tini? Teie hoʻi mau parau, mā punu aru, te mētara, te mau parau paʻari, te mau veʻa, te mau mea, mea rahi roa, ʻo tē hāponohia mai nā te mau motu. Mau piti mā tē rave noa nei te mau ʻohipa, mau piti Raʻiātea, Bora Bora, Tahaʻa. Mea te atoʻa tē rave nei te mau motu ātea atoʻa. Mea Nuʻuhiva mā, mea tāua. Mea Nuʻuhiva mā atoʻa. Mea maitaʻi roa nō rātou, nō te mea nā rātou noa hoʻi e faʻaitoito nō te ʻāfaʻi mai. ʻAita te hau fenua i muri. Tē vai atoʻa ra te tahi taime, tē faʻaara ra ʻoutou i te mau ʻoire, tē ʻohi atoʻa ra ʻoutou te mau pereʻoʻo ānei, tāmuimui, faʻahuʻahuʻa roa, e ʻere pauroa te matahiti te faʻanahoraʻa, taʻa ʻē teie, te mau ʻoire? Nō te mea e tiʻa paʻi ia teie nei te parau faʻatiʻa nō ʻō roa mai te hau fenua, nā rātou hōroʻa mai te parau faʻatiʻa i roto i te mea. E reira ia nehenehe haʻamata. E haʻamata te matahiti. Haʻamata te matahiti. Te matahiti, e ʻāvaʻe nō tiunu haʻamata ai, nā roto teie nei 12 ʻoire o tē tāʻatihia i roto i teie nei Fenua Mā. Hapehape atu vau, nā ʻoe rā e tauturu mai, matahiti 2012, mahana mātāmua noa noa, mai reira tāmau-raʻa-hia teie nei tā tātou. 12, mahana mātāmua noa noa, te mea tā te syndicat mixte. Haʻamataraʻa mai terā paʻi syndicat mixte ouvert, e teie nei ʻua huri paʻi atoʻa teie nei Fenua Mā noa. Fenua Mā noa. Fenua Mā ia teie nei. Faʻaiti noa hia mai nei, mea ʻohi atoʻa ia parau, Fenua Mā. Fenua Mā, tei roto pauroa te fenua, tō te fenua, tō te moana, tō te raʻi, pauroa, tei roto pauroa, te aru pauroa. I teie mahana nei, ʻua tupu hoʻi nei terā rā ʻua ara hoʻi te huiraʻatira. Tō mau ʻoire nō nei hoʻi teie mātaratara mai nei roto mau faʻanahoraʻa, ʻohiraʻa peu, tāmāraʻa, Mea pūai, mea pūai tō ʻĀrue i te matahiti. E, te matahiti ʻo ʻĀrue, ʻo ʻAhua, ʻo tei mau mai tiʻaraʻa mātāmua. ʻO ʻĀrue, haere mai ʻo Punaʻauia, e te toru ʻo Pīraʻe. ʻO Pīraʻe. Tē faʻaitoito noa ra atoʻa vetahi mau ʻoire. Tō tātou ʻoire nō Mani, ʻere tō mea ʻino roa. ʻAita tātou mea ʻino roa, tō tātou tiʻaraʻa maha. E tātou mea ʻino roa, tō mea, e mea haʻamata noa atu ra tātou. Nō haʻamata noa atu ra tātou, e. E te ʻōpuaraʻa ia tātou ʻāpaparaʻa ʻoire, ʻia manuia atoʻa mai ʻo Mahina roto nā e toru, e toru rā. Haere i maru noa ra paʻi ia. ʻIa faʻaroʻohia atu te mau tāvana, ʻaita, e haʻapeʻapeʻa rahi te rā tō rātou, i te parau te faʻatiʻaraʻa i te mau peu, faʻataʻaraʻa i te mau peu. E, ʻaita, nā tātou paʻi e huiraʻatira e faʻaitoito atu nei iho. E, tē vai atoʻa ra, ʻua tūraʻi atoʻahia te ʻohipa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, Wilfried Eue, te reira fare haʻapiʻiraʻa mea itoitohia ʻōna, ʻua roaʻa atoʻa mai te reira, te mau tāʻatiraʻa atoʻa i roto i te mau ʻoire, faʻaitoito atoʻa ra rātou i te tāpura ʻohipa. Tē faʻaitoito ra te mau ʻorometua, nō niʻa hoʻi paʻi te parau nō te faʻataʻaraʻa, tē haere nei rātou nā te pae tahatai, e tā rātou mau tamariʻi, nō te ʻohi mai i te mau peu, tā tātou e faʻaruʻe noa ra, nā niʻa, tā tātou e ʻite i te haere mai nei, te iri mai nei i te mea tahatai, e tā tātou ia mau tamariʻi, tā tātou e ʻahu atu nō te faʻaʻohiraʻa. Peu mea haʻapaʻo tātou, ʻaita ia te mau ʻohipa e tupu. E, teie nei, nō te mea nei, tē hou noa ra te faʻanahoraʻa ʻohiraʻa i tā tātou mau peu, ʻa faʻaʻite mai hoʻi ia te mau ʻoire tā rātou mau peu tītiʻahia i ʻō i Fareʻute ia ʻoutou ra. E hoʻi ia terā haere ʻāfaro ra i Paʻihoro, tē hou noa ra te ʻohipa. Tē hou noa ra i te faʻaearaʻa, e tae atu hoʻi ia, ʻa faʻaʻite mai rātou tō Mahina mā, ʻa faʻaʻite mai hoʻi i ʻō nei, e motu uta, e tō Paea mā ra, ʻa faʻaʻite atu hoʻi i Punaʻauia. Punaʻauia, tē vai ra paʻi hoʻi e faʻaruʻeraʻa peu. Te mea, te hinaʻaro mea ʻāpī terā, mea ʻāpī terā? E, ʻaita, ʻaita atoʻa, e tōna mea ʻāpī roa, e, ʻia paʻi tātou e ʻite noa pauroa te mau peu tāvare, pauroa mahana haere mai Papeʻete, ʻaita, nō te faʻaiti ra te mau tere ra, mea iho noa atu e Punarū. E, te CET tā tātou faʻaruʻeraʻa peu i Paʻihoro, te pae Tarawa mā, e aha atu roto nā mā, ʻaita i, e aha te faʻanahoraʻa? ʻAita, ʻua haere mātou e hiʻo te taime. E, ʻaita, ʻua ʻī te mau ʻāfata. Teie nei ʻua tātarahia mai vetahi, nei nō te faʻaʻīraʻa hoʻi ia. Nā te ono tātou haere paʻi 15, 20 matahiti ʻahua. E, ʻua faʻahou atu ia. E, nō te parau, nō te vai ra hoʻi teie te parauhia paʻi nā tō te reo tīpeʻe Creop. Nāna e fāfā ra, e hiʻopoʻa mai te huru o te pape i ʻō. E, huru o paʻi o Port Faito, e atu nā mai, e, ʻia paʻi teie nei pape mea haʻaviʻiviʻi i roto i te roto. Te mau pape viʻiviʻi, te mau tū roto, ʻaita te parauhia ra e, ʻaita, ʻaita roa atu e mea haʻafifi ra. Mea haʻapaʻo mai te, nō te mea, mea hiʻopoʻa te matahiti. Pauroa te matahiti, mea hiʻopoʻa te mau faito, faito e te mau pape haʻapaʻo. E, i roto i te mau ʻoire, mai tō tātou ʻoire nō Mahina, nā te vai hoʻi tā rātou faʻanahoraʻa, tītiʻaraʻa peu atoʻa i ʻō, roto i te mau ʻoire atoʻa, ā? E, ʻua tuʻu tāpura ʻoire hōʻē tītiʻaraʻa peu i ʻō, muri noa mai tā tātou vāhi mea dispensaire. E, teie nei mea ʻorometua i reira. Mea māroa, mea hinaʻarohia ra, e, nō tātou paʻi, e mau feiā ʻohipa. Mea mahana maʻa, nehenehe tātou, ʻa faʻaʻite hoʻi nā tātou hoʻi paʻi, ʻa faʻaʻite. E iti mai tō rātou tere i niʻa, Mahina ra mā, terā huru. E iti mai ia, e iti atoʻa i tā tātou mau fāriʻi peu, parau peu e ʻino noa atoʻa. E, ʻeiaha atu te manaʻo pūʻohu te matahiti nō te mea, tē haʻamata faʻahou ra tā tātou faʻanahoraʻa i niʻa i tā tātou rātio Taui FM, Te Veʻa Honu, manaʻo te mau taime i muri nei, faʻaravaʻi faʻahou ā tāua nō terā taime, nehenehe haʻapaʻo noa, mea, 15 matahiti, 15 matahiti, e nehenehe haʻamāuruuru i te huiraʻatira, te mau ʻoire atoʻa nō te mea, tē pāhono mai ra rātou, te mau faʻaararaʻa e, haʻaitoito i te tītiʻa mai tā tātou mau peu, ʻutuāfare noa, tītiʻa hoʻi mai te hoa paʻi e, te reira, ʻōhie paʻi ia te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E, nehenehe haʻamāuruuru rahi te huiraʻatira nō niʻa hoʻi te reira. ʻUa faʻaitoito mai ā i te rave tā tātou tāpura ʻohipa, nō niʻa hoʻi te faʻataʻaraʻa o te mau peu. E faʻatura atoʻa paʻi te, nā hea parau, te faʻataʻaraʻa a te ʻoire, hōroʻa anaʻe mai te ʻoire i terā mahana, ʻa tuʻu mai terā peu, tuʻu mai terā peu, tuʻu mai te pae parau, nō te mea e tuʻu noa mai tātou, e ʻere atoʻa te mea nehenehe roa, ʻia tere tātou nā roto te mau aro, tē ʻite nei tātou te mau punu pē, ʻaita, mea, te ʻōpuaraʻa hoʻi a terā te mau tāvana. ʻIa māna tōna ʻoire. Terā mau pehu rarahi atoʻa, tē vai ra hoʻi paʻi te mahana faʻataʻahia nō te tāpūpūraʻa, tuʻuraʻa, e ʻua tāpūpū atu, e hūnahia mai te tāpūpū aho ra. Te reira hoʻi te mea ʻitehia ra. E aha, haere roa tātou nō niʻa i te parau faʻautuʻaraʻa, ʻaita paha, e? Tō tātou nūnaʻa, e nūnaʻa maitaʻi roa. Nūnaʻa maitaʻi roa e te aroha te taʻata. E te mea nō hinaʻaro faʻaitoito mai. Nūnaʻa faʻaroʻo. Marū atoʻa, faʻaitoito mai ā tātou i te rave i te tāpura ʻohipa. Mā poro i rā hopeʻa, Wilfried, tē vai ra te mea fārerei faʻahou, te mea tē haʻamata faʻahou ra tā tātou mau faʻanahoraʻa, nā roto i te reo farāni, nā roto i te reo te mea māʻohi, poro i rā hopeʻa. Poro i rā hopeʻa, ʻaita, māuruuru paʻi ā Taui FM fārereiraʻa mai iā māua. E piʻiraʻa atu, piʻiraʻa atu ra e faʻaitoito ā tātou i te rave i teie nei tāpura ʻohipa. E tē hiʻohia ra e mea mā atoʻa tō tātou mau ʻoire i teie nei nā pae. Te hiti purōmu, te mau purōmu rahi, e. Te reira paʻi te vāhi, e noho ʻino mai rāua nā te fenua Niu Tirani, mea taʻa roa, mea mā, mea mā, mea tē nā ʻō. ʻAita ʻoe e nehenehe e huiha nō tā ʻoe pehu, e. E utuʻa, e utuʻa te haʻehaʻa nei, e, ala, terā e te faʻaauraʻa, faʻaitoito ā tātou. Māuruuru maitaʻi, teie Wilfried, terā, hoa here mā, tā tātou faʻanahoraʻa taʻa ʻē, te veʻa honu, nō roto atu i teie nei tā tātou fenua mā, tōna pāoti rahi, mea noa lā tā tātou i faʻaroʻo mai, e nā roto i te reo taʻaroa, te reo māʻohi, i tō tātou Wilfried, tā tātou e haʻamāuruuru nei. Tē vai ra te taime fārerei faʻahou ā tātou nō te mea, ʻa tahi ra e haʻamata faʻahou ai, nō faʻahou.